Ini adalah cuplikan video yang memperlihatkan momen latihan malam pasukan Rusia baru-baru ini di tengah-tengah konflik dengan Ukraina. Terlihat dari arah berhadapan saling memuntahkan peluru. Namun banyak yang menganggap video latihan malam ini sebagai pertempuran Rusia dan Ukraina. Padahal video ini merupakan video latihan pasukan Rusia terlihat dari arah tembakan yang memusat di satu titik dan tidak menyebar ke segala arah. Kemudian terlihat orang-orang yang merekam video ini terlihat santai melihat pemandangan saling adu tembak.